Quelques mois plus tard, Ferry, redevenu simple député, décide de justifier sa politique coloniale. L'occasion, pour lui et pour Clémenceau, de dévoiler leurs intimes convictions. Rayonner sans agir pour une grande nation, croyez-le bien, c'est abdiquer. Et dans un temps plus court que vous ne pouvez le croire, c'est descendre du premier rang au troisième et au quatrième. C'est la première fois qu'un homme qui a été à la tête d'un gouvernement vient rétrospectivement faire la théorie de sa politique et dire « Ma politique, c'est la guerre ». Messieurs, il y a un second point. C'est le côté humanitaire et civilisateur de la question. Les races supérieures ont un droit vis-à-vis des races inférieures, parce qu'il y a un devoir pour elles. Elles ont le devoir de civiliser les races inférieures. Jules Ferry, c'est un positiviste, c'est-à-dire un disciple d'Auguste Comte qui croit au progrès de l'humanité, mais un progrès qui ne se fait pas par saccade, qui ne se fait pas brutalement, mais lentement. Et il croit à la responsabilité des peuples éclairés par rapport aux autres. Et il y aurait dans son esprit une mission philosophique et morale, par conséquent, des peuples avancés par rapport aux peuples qui sont en retard. Bon, voilà le schéma. Bien sûr, les politiques sont baignés dans cette atmosphère et adhèrent à cette vision raciale, hiérarchisante de la diversité humaine. Cette vision racialiste de la Troisième République, c'est la vérité scientifique de l'époque. Cette idée du chaînon manquant, hein, c'est-à-dire que les populations dites primitives, les populations de race noire, comme on disait à l'époque, étaient des intermédiaires entre les grands singes et l'homme blanc civilisé qui aboutissait, qui était à la fin de la chaîne des êtres, de la chaîne de l'évolution. Race supérieure, race inférieure, c'est bientôt dit. Pour ma part, j'en rabats singulièrement, depuis que j'ai vu des savants allemands démontrer scientifiquement que la France devait être vaincue dans la guerre franco-allemande parce que le français est d'une race inférieure à l'allemand. Je soutiens que les nations européennes s'acquittent avec largeur, avec grandeur et honnêteté de ce devoir supérieur de civilisation. Jules Ferry se dit qu'il y a à la fois responsabilité et intérêt du côté des races dites supérieures à aller coloniser. Or ceci est vraiment, on est au fond de la querelle. C'est insupportable à un homme comme Clémenceau qui n'a pas le même type de culture, qui a une culture très très large et en particulier une passion pour l'Extrême-Orient. Je suis bouddhiste, a-t-il dit un jour, sous forme de boutade. La conquête que vous préconisez, c'est l'abus pur et simple de la force que donne la civilisation scientifique sur les civilisations rudimentaires pour s'approprier l'homme, le torturer, en extraire toute la force qui est en lui, au profit du prétendu civilisateur. Ce n'est pas le droit, c'en est la négation. Parler à ce propos de civilisation, c'est joindre à la violence l'hypocrisie. La politique coloniale mise en place par Ferry est poursuivie par ses successeurs. En moins de 20 ans, la France se taille en Afrique un territoire grand comme 15 fois l'Hexagone. L'Empire français est né. « 50 ans après la querelle de Clémenceau et de Ferry, chacun avait le sentiment que Ferry avait raison. Sur toutes les classes, les murs de toutes les classes primaires de France, il y avait de magnifiques planisphères avec beaucoup de couleurs roses. L'Empire français, quelle fierté! Jules Ferry était un grand homme, Clémenceau rétrospectivement apparaissait comme un bougon un peu négatif. La gloire de Jules Ferry a été authentique tant que la France n'avait pas de complexe de ce point de vue. Mais il est certain qu'aujourd'hui, après la décolonisation, il nous apparaît, à la majorité des Français, que la colonisation a été, sinon une erreur,
En tout cas, certainement pas ce qu'il y a de plus glorieux dans l'histoire de la France. Et donc, il y a une victoire posthume sur ce terrain de Clémenceau. Ferry, champion de l'école, Clémenceau, champion de l'anticolonialisme.